Saluton kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi ne povas iri al la laborĉambro en mia universitato, ĉar estas multaj laboroj, kaj bedaŭrinde estas laboroj ankaŭ en la domo en kiu troviĝas mia nuntempa apartamento, do mi bedaŭras kaj mi pardonpetas vin se estos iom da bruo. Mi trovis lokon por surbendigi la mediton en la cuirejo, kaj espereble ne estos tro da bruo. Ili komencas labori sufiĉe frue. Do, hodiaŭ mi volas legi kun vi kaj kun mediti sur la vortoj de Zamenhof en 1906, la vortoi che un li eldiris dum la dua congresso pri la rilato inter Esperanto kaj la idea karaktero de ĝi. Pagio 372. Zamenhof eldiris: Venos iam la tempo, ciam Esperanto, fariginte posedaggio della tuta homaro, perdos sian caracteron idean. Tiam gi farigios iam nur lingvon, oni iam ne batalados por gi, oni nur tirados el gi profiton. Sed nun, ciam prescau ciu esperantistoi estas ancora ne profitantoi, sed nur batalantoi, ni ciui conscias tre bone che al laborado por esperanto instigas nin ne la penso pri practica utilezzo, sed nur la penso pri la sancta granda cae grave ideo, cion lingvo internazia en si en havas. To, mi volas altiri vian attenton alla contrasto inter idea kai profita, batalantoi, idea e batalantoi, batalantoi por la ideo, pazza e batalantoi por la ideo, kai profitantoi. Do, lau mi, iam tempestà por che Esperanto igiu iom pli rimedo por profiti el gi. Cioè la situazione tre changigis en pli ol centiaro, infatti, ciam citiu i vortoi estis el diritai. Cai compreneble la idea caractero estas tre grava. Cai restas tre grava. Sed ni ne povas limigi al gi, mi pensas. Do, eble ni estas en transira periodo, kaj eble ni neniam atingos tiam tempon, kiam Esperanto estos nur praktika ilo, fakte. Mi pensas ke tio estas tre malprobabla, fakte. Pro la ŝanĝo de la situacio kaj eble mi estas tro pesimisma, sed la tuta afero estas interesa pro la fakto ke ni almenaŭ akceptu ke iu profitu per Esperanto. Multe esperantistoi vidas la gainon de mono kiel abomenon de la esperantisma ideo. Do, ni devas iomete mediti pri tio, char gaini monon honeste kaj propracele usante Esperanto ne estas malbona afero, laŭ mi, kaj ja.
En ĉi tiu mondo kun la pandemio KTP ni devas esti iomete kreemaj kaj malnaivaj, ĉar aliflanke la konkreta risko ke Esperanto marĝeniĝu komplete estas laŭ mi tre konkreta. Do ni meditu pri tiu vorto, pri tiu kontrasto inter la karaktero idea kai la momento in cui oni nur tirados e l'esperanto profito di tu. Nu, mi pensas che tio estas suffice por hodiau. Mi salutas vin gis morgau, cae restas nur por diri ciel ciam, antauen, sen fine.